Aku benci tunjuk iau. Hari ni Abe Hik lah keno jadi ครูฝึก untuk mengajar ore rama-rama. Aduh, banyok ตำแหน่ง ni tak de ni. Jadi ผู้ช่วย lagi, jadi ครูฝึก lagi. Ah, ade, baru duit gaji tahu mano. Allah, Allah, Allah. Abe Hik terpakso keno mengajar. Abe yoh, be teng, be mak keno mengaji caro menyemboh pesen baru di Abe Hik belako. Royak demo rama-rama, Abe Hik sebagai cikgu berlatih ataupun ครูฝึกสอน. Abe Hik ni, ambo letok jadi cikgu. Dak apo. Ambo nok naik samo nge ayoh. Sudoh siap mengajar demo panda belako, kito pakat naik mitok jadi rajo tahun ni selalu mari. Wahai murid-muridku sekalian, ha, jadilah. Di hari ini, cikgu mari mengajar cara-cara menyemboh pesen baru. Saya sebagai cikgu untuk membelatihkan awak-awak semua. Allah, aku sakit hati. Ih, Said ni banyok mace tak dio lah. Gilo 40 perkaro dok beripung tak dio sore tak buat dio. Ya muridku ayah. Ya muridku ayah. Oh, panggil molek nye wak-wak yah. Bunyi leseh, wok yoh. Mengapa cikgu panggil kau tak nyautnya? Ya muridku ayah. Muluk lah cikgu duk panggil. Wuh, hai. Muluk cikgu ni wuh gitu. Dia kata, ya cikgu. Begitu baru betul dengan cara-cara. Ya cikgu. Betul, murid. Nak royaknya ayok lucing dia. Ya muridku eteng. Weh, hai. Tusuk doh duo ekor. Ani tuak maseh, anu biasing. Ani ubat batuk, anu dah getang. Ore tak muluk weh itu cikgu. Ore kato, ya cikgu. Kato. Kato lah, ya cikgu. Ya cikgu. Cikgu. Malah cikgu. Molek dengar ke dak telingo dah. Malah dia keluluk kena. Ya cikgu, buke cikgu dah. Ya cikgu. Biarlah, biarlah, nak buat guana, ya tilur. Alah, aku gering. Malah ya tilur. Hari ni cikgu mari mengajar cara-cara menyemboh pesen baru. Bahawasanya menyemboh pesen baru itu yang pertamanya berdiri betul, yang kedua angkat tangan ke dahi, yang ketiga berjatuh, yang keempat hundur setapak. Buat muridku ayah. Ambo pun Cino cerai berau. Mengajar tak ado ore nok pehe. Weh, dia gratis jatuh roti. Berdiri betul mula-mula. Yang pertama buat itu berdiri betul. Diri betul. Diri betul. Betul eh. Ore kato betul. Betul mano? Betul. Weh, betul dah. Buleh betul ke kodi buat aku. Biarlah, biarlah cikgu terlupa dia tekuk belok. Kita lagi malah tekuk belok. Lagi korek perut buat sirak pagar. Jangan deraka cikgu itu dosa berganda-ganda. Buat muridku ayah, berdiri betul. Wah, iya dah, wah, iya dah. Iya dah, betul. Angkat tangan ke dahi. Berjatuh tangan. Berjatuhlah tangan tu. Berjatuh tangan. Ore kato wak turun, hai royak kato wak turun senyah kena tu. Berkejek Melayu tempat teng kito. Tak sadar penjatuh, penjatuh ku tak reti. Tok kotek lagu ni, guna pegang dengan selipar. Dia baca tepoh, wahai saudara, kemudian dan disiplin, disiplin, mak muna menyengau. Kecek pasal kito jadi gino. Hei, puak kito semuo pakat rajin lah tubik jemaoh, pakat wak baik belako dengan ko dok nati, kiamat dok dak doh. Ni dok dok demikian dan demikian. Wak baloh. Wak baloh. Ngaji Indo kelik Indo lalung, tak khabar tak nok kelik mari mengajar tempat kito. Sekarang kecek Indo nu. Hidup besar bahaso demo. Buat. Pulok doh. Lupo doh lah. Berdiri betul mula-mula. Angkat tangan ke dahi. Wak turun tangan. tengok ore ni. Apo cikgu suruh hunduk? Hunduk apo tengok delek lake tepuh ore nok tebalik. Keno doh cikgu, keno doh. Tak dok apo tapi hunduk locak setapok itu. Wak, ha, wak gitu. Royak, wak gitu suruh hunduk. Hunduk setapok je, buke hunduk gi suk sapa jatuh panggung ni. Ha, buat doh bile. Satu, duo, tigo. Buat royak. Diri betul. Angkat tange. Berjatuh. Hunduk. Bomo lek tah ibu kaki ku. Aduh lah, putus selipar cincung. Aduh, selipar baru curi pak mengide tadi. Ha, siuk ke cikgu. Hai. Kaki dio pecoh sebab kito siuk. Busuk baru keteng pasal puyuh. Ade baru. Ha, buat murid grade 10. Caro menyemboh pesen baru, pertamo berdiri betul. แถวตรง Wak. Diri betul. Ha, แถวตรง Ha, doh apo? Ha, paling cungak apo kaki naik berbetulan dengan pusat cikgu tu. Ado ayoh cikgu, kaki kito อัตโนมัติ. Kalu tange mari duk genyeh kok ni mula nok cungak naik selalu. Kade-kade kito duk tido bangun lek pagi, kaki kito. Kito tak dok genyeh pun, kaba-kaba duk junjung kain jadi. Kaki โรคจิต. Wak molek, bekak jange bercungak. Nok bekak tak leh, yo cungak diri turut arung. Ha, wak, pertamo, berdiri betul. แถวตรง Angkat tange ke dahi. Berjatuh tange. Molek dengan pusat cikgu, babi. Guring dengan pusat aku, ibu kaki cerabing, kuku pecoh. Bosan ngajar-ngajar, nok ore gilo. Dok apo doh. Cikgu tak pok nok murid gilo. Bo molek dengan parung kesok. Ore menengok pun tak apo, molek jugo. Hei, pah aku ni tak deh ajar reti, tak deh suk ku ngaji, cikgu lari. Keno wak keno nate hamak tu meh, kan wak tak keno ngan hati yo pok selalu. Mengajar aku tu yo. Tak apo, mu tengok ku wak dulu deh. Mu nati bile ku wak. Ha, tak apo kalu lagu tu, pah mu tengok ku pulok. Bile ku nok wak pulok keno tak keno. Ha, kito bile. Satu, duo, tigo, empat. Ha, molek doh kito. Molek cekak doh. Pah mu bile ku nok wak pulok. Ha. Satu, duo, kok lu tengok ku cerak mu mato tuo tu. Berkedak mari berdekat dio. Jadi tu, ha, tu cerak molek tu. Mu bile doh ku nok wak doh. Ha. Wak-wak kok lu madu duk musing ni. Mari bodoh ni. Ha, satu, duo, tigo. Ha. Aduh, mano teh sia ni? Gilo mu. Mano? Hei. Tak kacau, ku napok demo dah dak tu buke dio doh. Awak napok kato kito lemoh, demo ni hinik ku tebalik napok kito conong. Lah tengok tak kacau, dok kuak ngan belake kapok, buleh masuk hospital tengoh male. Awak demo tahu kato kito penakut. Ikut demo raso nok kuak. Sekali ni nati lah ku nok alih arti dek kali. Demo tak penakut ni jok dari bako, dari bako penakut tak leh gi doh, demo tak asal keli tak jadi weh. Kacau-kacau limbak, kali ni ku nok alih arti dek. Tapi kalu turut bako aku ni penakut-penakut sungguh. Ceh ku mati keno kejuk bunyi ho lalak dahulu tahi dari mano tu ke. Kejuk jatuh selago batoh tekok. Mati keno penakut kau. Kacau penakut pun mati. Ha, tera tengok, kali ni ku tak pakai ore, ikut dio. Duk penakut lamo doh. Ha, tera berajar berani, berani dek sekali. Ni baiklah jugo. Seketak Ahmad Sabit kato sedaro, ore kito nok kito tengok rupo parah tak leh. Ni lah ore kato ore beri betih nok poho. Asal ore nok beri jadi rajo nati kera maso 5 tahun lagi, tapi dio nok mitok jadi rajo selalu. Balah mano jadi, bui tak bui, dio nok tabar tak tabar, turut dengar telah dengar cerito gaduh lorak naik dari atah lame balah samo iyo siri dio senang.